I le suafa manu malo lo tātou ali'i whaola o Iesu Kiriso. O maia, o le a tātou tāpua i atu i le atua. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit, come, let us worship God. Ia outou vivi i atu i le ali'i, vivi i atu ia outou i le suafa o le ali'i. O outou au auna a le ali'i, vivi ia atu ia outou i a te ia. A wā o au nei, ua o iloe sili lava le ali'i. E sili fo ilo tātou wali'i i atua umalava. Praise the name of the Lord. Praise him, you servants of the Lord. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praise to his name, for that is blessed. Let the world praise the Lord. Tato tatalo, let us pray. Praises clinging on our mouth as our souls rejoice in the tune of thanksgiving. We stand with great joy as being partakers of your unconditional love. In this worship service, we humbly ask, Holy Spirit, make us whole, so we may see your beauty in the sanctuary. Praises in the name of Jesus. Walawi ula le tae au, te sila whai I manu ai le omala, I le anganga whaafitai. Avea ia le nei sauninga e sula ina lo walofa le mawai mo I mātou lau whanau. Whamanuia mai lo wanganga pa ia, e atoa matonu ai le nei sauninga. Ia whai mapesenga malia I lau whaafonga le ola tāpua I o lau whanau whaatua. Ona o Iesu Kiriso le ali'i o le ola. O mātou tatalo atu ai. Amen ma amen. Le atua o le pese se laus fulu malfa, se laus fulu fa le pese tātou pe pese ai.
sunga le tuina, tina tuina, manu la whainga renga, na wafionga te whono ma kuia na rawa whono, no loa le kane sia te mama tina, mi ia langa leo le tua nei whomai ni nei tai o fōu, e u tātou matasi ma le sunga le tofu, sunga le whailautusi a le teutupe, ea, whailautusi le fulenga, teutupe le mtanga wena, ia ma le whaitua whai o tātou sotai nei tai au le rofo le tua. Ulai o mtanga le asisinga, sio le tātou nu, ia wale, le nei tai au fōu, mawalunga le ang le leo le tua. Wia o tātou matua, o ia le ainga, no whaano. E mese lau whai ngā ruenga o ta māma tina, no lore ka le sia. Ia whengai peo tātou ta māma tina i talamai. Ia le wharinga le netai au. Wia o tātou. Wia ana whea niso tātou tawai. O na mlanga nimu leut. Ia e ia le tua le netai au fōu. Pai ona tātou whatasi. Tātou tawai ma sa malvala o na whiau ngā ruenga. Le oa mo fule a non te tātou whiloai misunga le wā. Sa ngalanga atu tua mau. Ia langa leo le tua. Pa mo moe le maafutanga. Ia nisu suia le kāresia sa malanga. Ia mo lunga langa leo le tua le nei tai au fōu. Ia wharinga leo ma wharoa tu sa mea sisi. Ruia le ne asa ma whamoe. Le sunga le tofu. Alu mana alu forfora. Ia nga le tua wā tātou tātou inga le ne asa. Tai. Paftaile, ionga le tia kontaita, sa ia le mōli mau, ia e maiseo, whatino ina o tiute ma whaiva. Au ale a sia ole, pa ia ole ka le sia, le au au tau whafonga ma tātou whalong, i le anga le lei o lo tātou atua o le mele, o mai. Tātou o whatasi i luma o lo tātou atua, e ala i le tātou te talo. O uputo mua o le neitai au, vivi i atu i le alii. Vivi i atu i suafa o le alii, o tau o au nā le alii. O tau e tutu i le fale o le alii. I loto au le fale o lo tātou atua. Ia o tau vivi i atu i le alii. O le a tātou te talo. Le atua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Le atua mai le vavau, e o lava i le wha vavau, le amatanga, e o i le ngātaanga. Le atua malosi, le atua o le ola. O le atua e tasi lava, o le atua soifua. Le atua o le alofa tu noa, ma le alofa e muti vale. O lou mamalu, ma lou paia, ma lou sili ese. E wha manuina, e wha neeina. O lou anga le lei, le mawai, ma lau tau singa e malutia ai lau whanau. Le atua e ao na whaaftaia, a o mea uma. E ao lava o na vi ia lau a fio. Mato o atu whatasi le neita e ao le atua. O lau e ka le sia, o tangata whatuatua, o tangata tāpuai, o i mātou o lau whanau. Ua tā lapui pui o lau malu. Awa mātou lotu mai le atua. Se o mātou momoli atu i lau a fio le taulanga o le whaafetai. Awa lea ua mātou moli mawina. Le amatanga foi o le nei vai asu. Lo wanga le lei le vai asu o watua nai. Ao ta ape masala lau whanau mau tangata. Whatino ina o lātou whaiva matiute o tofi ma le wala awina i so seala. Fe au mga luenga awa ainga. Whai o whewa inga ma whe malanga inga o le ea le vasa le whunga ele.
o fatu ainga masani. E o lava le atua i le tuina atua mātou whanau i a o. Le ua mātou tāli tonu ato atoa le atua i le nei aso. Sa e iai. E te le tu la fuai. Sa e mua mua, sa e muli muli. Sa mātou fuafua, sa e whātau nuu. Sa mātou whātua tua, wa e tali. Sa mātou tatalo atu, wa e whaali mai. Sa mātou māsalo salo, ai sa e wha mauti noa. Sa mātou le mautonu, ai na tu mau ale alofa o lau a fia. Ale. Le awa toi poto lau e kalesia, le nei a inga loto. Mai lava i lau au na, le toe ina ma le tina, o au na i le au fai ngā luenga i fai fe au, ma faletua o faletua o ti a kono, ta mama tina e o lava i a mātou whanau, le atua. Se anga le lei a ese lo wanga le lei. E le tioa, a mātou tali tonu o lo walofa e tu, noa ma muti vale. A wāua e taitaina mai i mātou. A o mātou tau a inga fo. O e malanga ma mau mai. O na onisi o fuafuanga. Maua vanoa. Lea ua mātou tāpua i whātasi. Fo i ale vi inga i lau a fio tama. A wāua mātou tali tonu e leo so mātou mālosi. E leo so mātou poto po so mātou iloa. Ai ua pau au lo sili ese. Ona o lo walofa. Ua e taita ina ai i mātou. Le atua whaafitai. A mātou sa ngai foi le atua i totonu a mātou a inga. Ano ai au whaamanu ianga. Na lātou sa ili, ma mātou sa ili. Wa e foai. Le tamau a inga. Sa langona le vai na e whaafou le malosi. Sa langona le musua na e musuina. Ma e whaalotoa i lātou. Le atua. E tatau a le vi inga i lau fio. Le soifua ma le ola tului. O au ia. A le poto ma le malama ta leni ma me alofa foa i e lau fio. E le whaangaloina le atua. Ai mātou te langi ai le vi inga i lau fio. Whaafetai tele. E iai a inga mawhatia. Iai a inga whanonoa. Mawhatanga motsia. Iai fo i la tau o lo whata o tolia mai o le tino. A inga whale mai manisi no whanga. Ai whawhitai le atua tausi. Whawhitai ala o lo o. Whaao o mai ai ma whaalia ai lo mana lavea. Ma lo e fesoa soani ai i au tangata. Wa e sau ni ava noa. Ma wai mawhitanga. Le nei fo i ava noa le atua. O le vi inga e fo i lau fi. A la mātou whawhetai le atua. E le mawhai o na uma. E le mawhai o na whaititia. E le mawhai foi o na mātou whaangaloina. O lo walofa tu noa. E ala ia Yesu ke riso. Na e fina ngalo alofa ai le lalo langi anga sala. Na e foa i ai lo walo pele totasi. Le taulanga no foina ai lo na soifua ato toa. Maliu. Ma toe soifua manu malo.
Wa mātou maua le whaamangaloina o angasala. Le awa noa I le ola e whaavavau. Tu mau I lau a fio le atua le vi inga umalawa. O le whaato I senga, o le whaamaula longa le atua, a wai mātou te langona whaatasi, I le langona e tasi, o I mātou o tangata angasala. O le whanau fe maumauai, o le tangata I le tutu mau, o lau whanau e veola fe maumauai. Ai ua mātou tangisia lo walofa, a wā o oe o le tamā, e tele ngese lo toa sā, ai tele vave lo walofa. O mātou tūli vai ai I luma o lau a fio le tamā lo fai. Sila sila I le tangata angasala. Ma e wha mangalo I mātou. Le toto pa ia o Yesu Keriso. Wha mangalo lau whanau. Wha mangalo tangata. Ai e wha ngaina. Wha fowina. So se ala le atua e au ngā ai mo lau a fi. La mātou tatalo le atua. Ko e sila fia mea manui ai o tangata uma. Mea manui ai ainga. Mea manui ai lau e kalesia. Le atua whaia mea uma e tusa malou fina ngalo. Ko e sila fia mana o ngā uma o lau whanau. Whai lau fina ngalo. I le mea e manui ai. Ma tele ai se vi inga I lau a fia. Awa mātou tatalo whai pēa. Whafou lo mātou mālosi. Tului lo mātou wola I aso La ngona pēa le, anganga o lau a fia. Whamalosi ai lo mātou wola ngā lulue. Ma lo lātou soifua au na mo lau fe au ma lau ngā luen. O foi nā tu pēa o mātou tangata vai le atua. Whaau ngai so se ala. Ina ia ola lau ngā luen. Ia maua ni nganga mo lau a fio. Ma ia tele ai lo vi inga. Ai mātou tele whaangaloina le atua le whaanonoa. Ia iai lo file mu mau wha mawhan whanang. Le mawhatia I mai o le tino. Pa iatu iai o au whaola. Mau faalavelave ai le atua. Le fia ai. Le matelaina le ngā lala I le tino ma le anganga. Le atua whaongao mātou tangata. E ala atu ai lau fesoa soani. E lave aina o tangata le atua. Mātou tatalo. Au whamanuianga I le nei ngā luena. Whamanuia le tamā. Lau au nā toi ina ma le tina. Le soifua tului le ola ma le malos. Tupu pea le tamao ainga I au afionga. Ma loa nganga. Whaatumulia ai au ale vala awina. Ma le ngā luenga. Pamanuia le au whai ngā luenga o whai whi au ma o ao. Le ngā luenga tau longo longo ma le lango sua. A fionga I ti a kono. Le nofo a mafutanga. E o ia mātou whanau. Whamanuia tau a inga. Ma mātou fuanga uma le atua. Mātou tatana. Le atua. O au a fionga pe a mātou whalongolongo. Feta lai. Ia o ngā mo I mātou uma. Malo mātou wola au na I lau a fi. O nisi o a mātou tatalo. O foina whaatasi ma tatalo uma a lau whanau whaatua. Whai I ailo fina ngalo. Ai o mātou tatalo ma wala au. E ala atu I le suafa manu malo Yesu Keriso. O lo mātou wali I ma lo mātou whaola. Amen.
le a tātou toi vi ia le atua sifulu ma le iwa le pese. Sifulu iwa le pese, tātou pe pese ai. O le whaitauina o le tūspaia. Sila ana i le whenga inga fau. Tūsia le apostolo le kalesia i Galatian tau puelima. Galatian tau puelima. A le a tātou whaitau whea wawai mai le whai upu e fitu. Whangata i le sefulu ma le lua. Galatian tau puelima. Tātou whaitau whea wawai mai le whai upu e fitu. Whangata mai le whai upu e sefulu ma le lua. Pāwhonga mai le a whionga pa ia lo tātou atua. Sa au tau whetuli le lei. Po ai ea ua faalavelave i a te outou. Ia outou le ana i le upumoni. E faafefeteina le palunga whalawa umalava. I sina mea iti e faafefete ai. A o au le au soe, a whai o te tala i atu pea le peritome, pese a ea le mea e whaasawa ina ai pea. A whai o lea, ua whaa umatia le mea e tausuai ai i le sa tauro.
Our scripture reading this morning is taken from the New Testament, Galatians chapter 5, and I will read verse 7 to verses 12. And it reads, "You were running a good race. Who cut in on you and kept you from obeying the truth? That kind of persuasion does not come from the one who calls you. A little yeast works through the whole batch of dough. I am confident in the Lord that you will take no other view. The one who is throwing you into confusion will pay the penalty, whoever he may be. Brothers, if I am still preaching circumcision, why am I still being persecuted? In that case, the offense of the cross has been abolished. As for those agitators, I wish they would go the whole way and emasculate themselves. Le tua whamanuia, lau whaafonga ma lau whaalongo, au wheta lai mai, e ala i lana fionga paia. Tu mau le atua, lona vi inga umalava. Nei e o il whaavavau lava. Sau se taimi, tātou sau ninga, no atu leo se anganga e tu sai o le nei aso, ma le nei avanoa. A nei taimi, o le a tātou tūli loa, le a se whea o le tala le lei mo i tātou uma, ai a le tātou sāvalinga, lo tau soifua tautua, ma lo fo i ola au na i le atua malana ngā luenga. O le launga, suafa o le atua le tamā, le alo, ma le anganga paia. Galatian ta upo e lima. Foi upo e fitu. Fia tuli loa e fai matatou matua. Fa pea le fai tauina. Sa o tau fetuli le lei. Po ai ea wa faalavelave ia te outou. Ia outou le ana i le upumoni. The New International Translation says, "You were running a good race. Who cut in on you and kept you from obeying the truth?" The other translation reads, "You were running well. Who hinders you from the truth?" Wai ua faalavelave ia te oe. Toi whaupu le tā autu. Le ase mea ua whai ma faalavelave ia te oe. I lau tautua, ma lau auna i le atua. Who hindered you? Or what hindered you? The life of a Christian is a race wherein he must run, hold on to obtain the prize. O le soifua o le tangata kerisiano, o le soifuanga tau fetuli. Te lele upu whaasa moe mwhaintatou whaamatala inai. O lo soifua ma lo uola au na mo le tua malana ngā luenga o le tā moenga. O le tau fetulinga, lea tā te whaia. It's a race. O le tā moenga e yailo na amatanga, e yailo na whaaiunga. We are running the race. There's a beginning, there's a start line, and there's an end line, a finish line. Paul said to the Galatians, "You ran well." Paul remembered toi manatua e Paulo le amatanga o le ekalesia I Galatia. O nuu ese, these are Gentile people, Gentile Christians.
Ina ua lātou tāli tonu i a Iesu Keriso na maliu mato e tū manu mālo. Na lātou talia ma le fia na amata le lei le lātou ngā luenga. Na tā momo e le lei. Peitai, longo tala le apostolo, wa iaia o aonga fou, ua amata o na toe suia ai ma faufau o tangata. In other words, Paul is telling the Galatians, you behaved well. You embraced the gospel. You were devoted to God in the beginning. You have declared yourselves disciples of Christ. But what happened? Who hindered you from the truth? Waile na ua faalavelave ia te oe male me moni. Waile na ua faafelavei i lau auaunanga i le atua. Waile na ua fai matali pupuni ia te oe malau faatuatua. Who hindered you? You were keeping on the course. You were making steady progress. You were putting forth reasonable amount of effort. At one time, you had taken this to be your life work, your goal, your ambition, that which was worthy for your best effort. But who hindered you? Malamalama iole, tusia Paulo ya Galatia. Galatia na utou amata lelei. Ina ua o avatu ia te utou le tala lelei ia Iesu Keriso. Le Iesu na maliu na lātou whaasātaulo na lātou tanu i le tunga mau. Le aso tolu na toi soifua manu malo. Iesu le nana o avatua. Na outou whatuatua, na outou tali tonu, na outou au auna. No tau whai au tau tiute, no tau sala mō, no tau tāpua i le atua. A o ai wa faalavelave i a te outou. O ai wa faalavelave i a te outou. You ran well. You did well in the beginning. Offered yourselves, you have given everything. Who hindered you? Whapenal ngā luenga le atua. Si, lewa tātou au lia mati. The 3rd month of the year. The journey has begun. As we continue to serve God through our church. But throughout this journey, someone will be in the way. Someone will hinder your service, or something will hinder your service. Whapenal ngā luenga. Ia ngā luenga e amata lelei. Ai o atu le o ngā totonu o le tāmo, enga me le tau whetūlinga, wa amata na pā uu ese isi. Wa amata na le tau whetuli isi. Wa amata na whaavaivai isi. Ai le whaavaivai fua. E leo ese fua ma le tāmo enga, e iai le wa faalavelave. Someone will hinder our service in God's ministry. For the Galatians, it was the teachings of the Judaizers. They believe in the gospel, but they also believe in the law of Moses. They came to the Galatian church and they preach, in order for you to be a Christian,
You have to obey the law of Moses, the law of circumcision. And if that is so, then why did Christ die? A whai e ato atoa lo tā whātua ma le tau kerisiano ina o tā ua i tū la whano e pei ona tā ua. Se ale au ngana mali wai keriso. Tangata tau whaasese nā na whea ngai ma Galatia. Awa toi au mai ale nei whe au. Tātou toi mana tu natu iai e tēna whou. Tātou o whai whe au, o ao, o whale tua, o ti a kono, o maftanga, o ta mama, ti nā whanau. We are running a race. Somewhere down the line, someone will hinder you. E alu ale tātou tāmo ema. E iai al tangata e faalavelave. E iai le o le a faalavelave. E iai mea o le a tutupu. E ave e sea i tā ua ma le tāmo ema. Tā ua o le nei le whanau a le atua. Pai mai Paulo. Foi upu ai fitu. Foi upu e valo. E le mai le na vala a wina outou. Le neifa ole ole. Verse 8. That kind of persuasion does not come from the one who calls you. Lale, fe au tau mawhai atu. O le winga o le manatu o lo tau avatu. A tātou tāmu mo e le nei tau sanga, ai ei se faalavelave. I autou mana tua le upua Paulo, e le ni tangata mai le atua. Le anga e le faalavelave le atua i le tangata tautua. E le faafealavei le atua i tangata ngalue. E le faasese le atua i lana whanau au auna. E le mai le na vala awina o tō. Le lui le nā mo i tātou, i le nei tae au. Mataala. Le anga e iai e faalavelave. E iai fo i mea e ono faalavelave. I lau au nanga i le atua, malana ngā luenga. Let us look at the other side. Local churches. What hinders a church? We are a local church. I found one thing. I think it tasi leo mea e tele na faalavelave i ngā luenga ma ekalesia. It's an uncontrolled speech. O a tātala e whai. O launga ngana ma la utautala. O au upu ma utala. O au saunoanga ma au whetalainga ma ni a utala e whai atu. Tala e le a whia. O upu matala. E le mawhau whawina. E whai ma faalavelave i ngā luenga. Uncontrolled speech, it harms worship, it hurts our witness, it destroys our relationships. Le upu, le tala, le ngangana. O mea tā te whae te ai mana tua fo ia tala al tuspa ia e whai le lau whaiva. O le mea o pitu sili nei titi o tino o tangata. Ai tupu ai le ola ma le oti. Le lau whaiva.
Mai maile tasinga ngana. Death and life are in the power of the tongue. I found this quote by Benjamin Franklin. A slip of the foot you may soon recover, but the slip of the tongue you may never get over. Ama pevalo vai mawhai o na toe fo ia. Ai ao o ina masaa atu sau upu. Siri whaintana toe rika vai se tangata. Whanaua le atua. Le kale sia mai tātou. Tā awhine mea moni. Tu mau ai le mea moni. Awa tātou te toe alo e se ai. O lau tautua wa e tautua ai i le atua whaawau. Tātou tau whetuli ai. Tātou tā momoe ai. Ai sea, le tau sinionga lai luma. Le taui, le tau nuunga lai luma. Ai mātala. E ia e faalavelave. O le mea ia tātou mātala. Tālo sia. E le faalavelave ti a kono i lau whainga aluenga. E le faalavelave lau whainga aluenga i ti a kono. E le faalavelave ta mai tina, e le faalavelave tina i ta maa. O le kalesia, o le ai kalesia e tā momoe, e tau whetuli whatasi. A ewa i atu a vai le isi o uso i le tā moenga a apa i ai. Wha malosi i ai. Ai nofo matoe mawhauwha. Ma whesili oe i ate, oe whesili au i ate. O au ea le faalavelave. Am I the one hindering the church? Tali oe, tali a. O te leiloa lau tali. E te leiloa lau tali. Nau le atua e loa. E kalesia mal whanau le atua. Awane avea i tā ua ma faalavelave ni tā moe. A whai o tā iloa o tā ua lea e faalavelave. Toi nofo ane. Toi manatu ane. Toi sa ilia i le atua. Le atua whaailoa mai. Whaasino mai. When God sent his son, he became a hindrance to the Jewish religion. That's why the Pharisees, the Sadducees, the scribes, that's why they hated him. All they wanted to do was to destroy him. But only him brought the truth. He ran that race with human beings. He was hated, but he kept on running. My friends, the Son of God finished the race. Why? Because he loves you and he loves me. He knew the end of the race. He knew the ending of his race. There's the cross. But he never quit. He never gave up. He kept on running. Au mai ele atua lo na alo na tamoe. Na tamoe Yesu i le tau nuunga, tau a tau le sa taulo. Na ia langona le tinga o le tamoenga. How did we know he felt the pain of the grace? Gethsemane, he said, Father, take it away. Take this cup away. Let my race end here. I want to quit.
But then he remembered you. He remembered why his father sent him. He sent him for all of us. Then he said, not my will. Let me finish the race. My friends, the challenge is, can we finish the race? Let us not hinder the race. Let us finish the race. Se lau valus ful tolul pese. Tato toi vivi ia tuai I le tu.
Fai le talo mo le foai. Tātou te talo. Le atua e le whātusa ina le foai al tangata I lau foai. Yesu ke viso lau lava alo pele to atasi. Aina e foaina mo le lalo langi. O le tamao a inga le ola le malosi o au ia. Foai fo'i mo I mātou. A la mātou foai le neita e au le atua. I titi ma whātauvaa. Ai wau foina atu mo mātou tangata. O le mātou tatalo. Le atua se ie whapaia whamanuia talia. Whao ngai so se ala. Mo lau fe au ma lau ngā luenga. E ala atu I le suafa manu malo Yesu ke viso. O mātou tatalo atu ai. Amen. Sele matango fio taiau whapenei. E ele langona ua pau le taiau. Wane feo fofutai o le matalasi o le tua. Ua mafu ai. E te tonu foi le taufi. Se ua pau le asanga. Awa ua whaatilo. Ua nofa fo le vai lalo mana. Ua paia le taiau o mamanu. Ane le paia le tapo inga. Tulai le ava ma le minga o tau ai. Ua le alofo le tua le mawai mo e ma. Ua wane ta savlinga. Ua maua le ava noa tātou. Pelo ai ma tase o ona pulenga. Ui lo fe ngai ma malolonga. Ia ese le taua fe au le ne asu. Ia wa o ma ma ta savlinga ma ta moenga. Masaniana. Fa peale. So matonu. Ia le neia wa ia tu neile. E talenga ia le timua. Ia mes foi le sunga le tofi le nei asu ia mua lo se tamo nga pe tamitu nu ia tamitu le nu tu lo le ta poing ale nga fa tai le tua o maua le nei fe lo ing vai le vai fai masui le nu su le sunga le toina le malu le kalesia fionga le te fono malu le au fai nga ruenga le nofo a maftanga o ta mamatina o lava I lalo vaoa le kalesia. Ma lo whaftai lau sunga le tofi. Sunga le whengainga Peniamina. Whaftai wa whea le nei mota. Ma le nei ai ma le nei lau whanua. Ia ele iau lua whainga malanga I New York. Whamai ata me tonu ale o New York e iau se malanga. Sa lo leo lua hawhi mai Texas. O so matou pitonu ia New York lai titi ia New York tele ia le sungala ia Peniamina sa mai New York tele ia le la wafe mai foi ia Las Vegas no tato foi New York ia ale o la New York ia le o mai Las Vegas fa tai lo sungal kof fa malova tai ta pena fa tai lo tu fa penga nai pela o fa ngarenga nei nu ele fa ngofie ele faluaina le forfola le aso le nei e se le taua moni le saunoanga ma le mana vanga paia le upua matala mafuai ale nei aso ma fa moi fa tai le tua wala upo le tua le fa fonga nu fa fonga sa moa wale fe au taua tau na mo pele le malos tumu le utu ya lua matua ia le kalesia ia le USC. Vea foi le malolonga ia mo se fasilinga malos ia walanga luenga ma le toi foi atu anga le leile tua ia o lua mo se malolonga le nei vai tau mo foi le ia noa ia tatou feilo ia
anga le tue fufuanga uma se aso. Steimi to tatou tāp. Ia, tu maule file mua le tua le toe fo iatu. Ia lava e awai wha malolonga. Ia maua pele lua malosi. Ia wane toi fo iatu le ngā luenga. Whaaftei tele. Ia sau steimi wha umatu po le kalesia. Malo whaaftei e tene fau. Malo le ngā lulue. Malo foile. Le onsa. Whaaftei whaitalo. Ia maia fufanga fo isa whenga iai le nāwa yasu. Ia le mafutanga tina mesele. Ia le tātou pulenga. Fufanga so isa whenga iai. Ia wai ume le manuia. O foi le nea vanoa tātou toiloa i whawhai tātou vala fo i tele o aso. Ia le ua maua le. Toi mafutanga le nei aso. Anga lele tue fuanga toi. Nguia lau sunga le toi ina ma tina ngā luenga. Maua le lua malosi. Ia o whenga i e peama fufuanga. Le whaingofia le nei vai tau. Te mama tina matua. Ia le kātou e kalesia. Lo whionga te whono. Ia maua pele malosi a te o whengai matalavai. Ia mese lo lo le tātou e kalesia. Manuia le tātou nuu whaftai.
whaafitai ia lofa le atua ia whaatutumu lau ato a foi meu to sea nei aso nei vai tau ia waalfenga iai malana au na tātou tofi ia moisi o le atua malona fina ngalo alo se leo i manu tele le nei aso toi whaasao atu tala launga le sunga le te ti a kono e lima se lau tā la ia lua se lau se fulu leo whaapopo le a whine a pito whaatoa le ono afe o le tātou tofi le nei aso whaafitai pito ri tae au hola ia le si leo toi whaasilia na o ni nai me ia forfolatu tātou fontanga tātou i kāle sia masalo le ais tātou tōna i matofi no tūlanga le maru fia foi o tūngia o tātou tofi le nei aso ia e moisi o tātou i kāle sia ni fontanga ia o lo whanga solo a wale nei aso ia umar tātou sauninga tātou whilainga matofi tātou ruru lima ia nā anu mai loa le tātou fontanga mo nei masina ia le tō so atu le malanganga vai mo ni o tele wha au ngaruenga neva yaso mo lo wa tele whaftai Wa watu se la ngona Taito ia wa foi le fa sopa ia le leita hau i we lava na ne te e lo e fa ta sangat ono tu langa o malo longa ma sia sio ai ai le o italia le fa moi pe na ta fe i lo ia i Texas ai e le o me ia fa ia o le no na wai te sumai ma Alice e tātou whailotu le nei tai au. O forfolanga o a fionga pa i o le tua. O lewa o tau whaafonga ma o whaalongo fo i lona manino, e se ia le matau tiama le lei o le tua. La ke wiso fo mai e, o tele seito fia, selseleina, o matua le whaatoanga. Au lona faalavelave o to ngau le au whengaluenga. O le visiri aisea. Ono wa maale ale ngofie loto tangata. Wa taia ngofie le soifua tau mawhai o le tangata. Wa le mauaa ma le maupipi le wha moe le tangata. Le seia le au ngā who hinders you. Oi le wa wha au I lawe vai I lo gola tau mawhai le tua. Le I mauna tātu sa ili I fafu. But at times we ourselves are guilty in that fault. Tātou lava I o le tangata le mafua I foile. Le wha moe ma tātou wha vai ai le. Tau fitulinga le pe ana saunoaina le tātou tofi le neitai au. O la mātou tatalo I le uma I le anganga o le whaafitai le neitai au le tua se whaafitai tele mo o wafionga tō lau. Mo whaamalia ina o mātou langona. Ai me se ai foile mātou soifua tau mawhai I lau fio. Na o le nei I e tau a au ina pelo mātu ola, a o mātu wanga I luma. Lau sunga le tofi, a lo whangia le tuato engo le malolonga. E au ngā fo le malolo, e utu vai ai, e utu pōpō ina I fo le malosi mo se wha silinga, I a wale e ka le si o le USC, o lo wha muli matapua ia le ro malolonga, e mesi o tātu whaiwa I pulenga, a toa I male matanga luenga. Na o sau no atu le, pa ia o le laulau a fono, ia tō whāmalia pe ana tātala no se teimi o sola, ia ono lo iei lava nei tūtuangia le ka le sia le nā o tau au atu, le wha moe le nei aso. Laulau fono mai se tōna inga wha moe mo tātou tofi, o lewa mamoli atu, ia e whai ese lua tau fonga tau mafa, ia a wale uli ma le wha moe. E ka le sia wha aftaitele, e malota puai fa tai foi le tu yatu o muri panga au ma fefewa I ono tūlanga o tō whinga le pulenga ma le matanga luenga e fa malulu atu o stemi foi nei aso e matu ua le tātou maftanga ono lo fa tālu sanga mai le stasio e ka le sio le tātou matanga luenga ia le sunga to ina ia lionga o te teita ia le sauninga le lātou maliu tai au o le to I mamalanga I le Loi Long Beach
ia mai alfa mo tae au tam fai tu tuli mai le tatu ta alonga le fiafi au le anganga le faaftai le umae a wala an nafi mo na talatu faaftai le maftanga tina ia le faamalosi atu le nei ala mamau au tatu whenga iai mo le font o le lotu talo le lalulangi ia e ala i le maftanga tina o le tatu pulenga lua i le anganga le faaftai fai au ia maoao mo tu fatua ia me se foi le tatu tina malolo le toina ia tu fai ia le tatu malolosi le moe le tofinga le tatu pulenga na nafi e le mativa le tua sa tatu mori mawina le anga le leo LUCC a toi ma le kale si o le USC ma wepa na mafai le tatu lava atu uma le totele ai le afaina le uma e fufuanga ma fa moe le pulenga ai tatu malolosi le tatu ngalwenga o lea e tatu ma le tua pele tina ma tua ia flora se i mātou whaia se tonu ma stala ma le sunga ti akono ia lutasi ma le non fartua ia sia o na avatu ai leo se whaalinga ai leo lo ia ile maliwa le tatu e kale sia ma na tua tina ma tua ia flora o na tua e sea shona alo ia o nisi o folfolanga mo le tatu ma futanga le nawa tu pepatu a mae a whaamuli mai au te lavou ma futa tatu i whele se tape na penatu le polo kalama a wale seta o le angangol whaaftai mulmuli ma lole ta pena le tatu whale nei church looks beautiful today wa au le lei atu ai fuama tofi au tama mai fiti uta le au le lei ti ngā foi talinga vaenga i malatu manua ai ma lo whaaftai whai o le whaiva ma tungo fiele te teo ina o le whale ti akono i au tau manuia le nā le walafo la auto tinga ina wale tua mo nga luenga ia le lo fa fonga lava le tua e tau ia auto ia wale so mo lo fa moe man we le to teli watu taito ia me se fortina ia Alice mo la fina ia Christina ia le ale fa moe le nava ia so mo talatu anga le leile tua to e foi tonu le no mo moli atu o mato lo fa anga le kale sia lo fa moli man we le neva ia so le pa ia le kale sia fa muli mai pe mai a pe na sau noina le laulo a fono au le a malo lo atu fa aftai a matatu fa pese anganga o nei aso e moale fa aftai la sunga el toina ma le tina matua i le pulenga ona o lenei avanoa matagofie e soli vale ai le lau pulela'a ia mai se le soli tuina o le paia o le ekalesia faafetai mo le avanoa umafai ona tatou mafuta ai ia i luga o le tala lelei a le atua e ala ia iesu keriso faafetai leaga lelei faafetai le manatu mai ia o feagai ai ma le faamalologa ona lua faafetai au fai pese malo tapena viiga o lo tatou atua telei au tala e fai nei meo au fai pese i ekalesia na ua tou masani le upu e masani ai e lauga le pese ai le pese le lauga saunoa atu le suga i le toeina i te uga o le falsa ia faamalo i le afioga i tiakono faisoo lau tala i te ufuga laau o le falsa o le tala asi o tamao palafu na fai le matou falsa i fitiuta e tele le togavao tele laau ae o te ulu falsa i mo meo artificials foʻi alu atu loa palafu i le isi vaitaimi lauga mai palafu manai a le felanulanuaʻi o tou teu ae leai se ola e felanulanuaʻi ae leai se ola o iai e leai se manogi malo faafetai le galuega tele o lou tou feagai ai le afioga i tiakono manai outou aiga ia ua le faamatagofieina o le tapuaʻiga ia aua tou te manatu tele le talalitoina matou aia mai fitiuta o le faiga leo matou e la lelei a ae paia o le ekalesia e tena fou
lausunga le toeina ma le tinā lau faigaluega i faifeʻau malōlō ma outou faletua suga ia o aʻo ma faletua lauafioga i le taitaifono ma malu o laʻoulua laulau lauafioga i le tiakono taʻitaʻi ma laoutou afioga i tiakono tamā ma tinā alo ma fanau lautou pule lea faafetai silasila i le atua ma le galuega faafetai manatu i le ʻaufaigaluega ia ua na ona tafafaovale i le tele o taimi ma faalavelave i galuega malo faafetai aga lelei faafetai le aʻao mafola faafetai la outou foaʻi paia e pei ona foaʻina i lenei aso ia tauaiga e asiasi mai faamālo faafetai le aʻao faamafola o le tatalo masani a ia le ʻaufaigaluega o le atua e ou le manuia le atua e toe faatutumu mea uma ua outou foaʻina le atua faafou loutou malosi tului loutou soifua ae maisi o loutou ola faamanuia le atua i feʻau ma galuega ia o loutou galulue ai ia auā le tausiga o aiga manuia tele lausuga i le toeina ma le tinā matua foʻi i le pulega ia manuia o ulua faiva ma ulua tofi alofa le atua e foaʻina faafouina le ulua soifua aua le gata i etena fou aua le gata i le tapulega aua le gata i le matagaluega i California i saute ia faaogāina o ulua e au le ekalesia aoao ma le tatou galuega faamisiona i lenei lalolaga amanuia tele le atua i suga le toeina ma le tinā mai se le paia o le ekalesia i etena fou nei ia taimi tatou taumavae foʻi ia matoe foʻi maua ia isi o matou pausisi ia matalitali ai nei masina ia aʻofeagai ai ma le faamalōloga ia manuia tele lava le tatou mafutaga i lenei aso ia manuia feʻau ma galuega o le vaiaso tamā ma tinā matutua manuia outou galuega manuia fanau ia oaʻoga manuia foʻi le faamoemoe o le ekalesia i lenei aso iana fontaga ia maise le malaga atu o le tatou matua ia inisi o fuafuaga mo lenei vaiaso ae o le a tatou faaiʻu i le tatalo le atua ua matou faalogologo ao e fetalai mo i matou i lenei aso neʻi mea ne lava ua fai i matou ma faalavelave i le ola tapuaʻi o ou tagata i lo latou ola auauna ma le latou soifua galulue le atua faafetai ua e toe fafagu mai ua e toe faamanatu mai ao matou taufetuli ma matou tamomoʻe punou aʻi i le ala o i luma le ala ua uma ona tamoʻeina le ala ua uma ona faataotoina e lou lava alopele o iesu keriso fuafuaga o lenei aso tatou ma lauafio feʻau ma galuega o le vaiaso tautai oe tamā ao le a matou faia se malōloga ia tumau mai luga iā i matou nau faatuatua uma lava i le lalolaga le manuia ma le filemu o lauafio le atua le tamā le alofa silisili o iesu keriso lo matou alifaola tumau le mafutaga ma lou agaga paia nei taeao ma aso uma e oʻi le faavavau lava amen